Арнялы быдэ Галина Марьина ёрос библиотекае ветлэ, лыдӟиськыны яратэ, ма мӧзмисько но, мылкыдзэ усьтэ арлыдо кышномурт. Галина — кылбурчи. Карысь библиотека юрттэмен солэн но мукет кылбурчиослэн ужъёсынызы таӵе бичет печатлазы. Мон сыӵе, кыӵе ни кылдэмын. Дырын-дырын мылкыд пильмаськылэ. Сюлэм ӝожез вошто оскон но чиданлык. Пушме шунтэ вордскем дуно дуре. Юн адскеме потэ поэтъёсын, кылбурчиосын Ижевскысь. Соослы мыным возьматэме потэ аслэсьтым кылбуръёсме, мар меда шуысалзы соос. Ыстылӥ мон «Ашальчи» журналэ, отын но мынам потӥз кылбуръёсы. «Кенеш» журналэ ыстылӥ, тоже поттӥзы. И вылды яраз-а, мар-а, сыӵе мыным со шумпотон вал. Глазкарысь ёрос библиотека туэ 75 арзэ пусъе. Юбилейлы сӥзем ужрадъёс быдэс ар мынозы. Глазов ёросысь «Иднакар» газетын библиотекалы но солэн историезлы сӥзем сэрег усьтӥськоз. Нош кылем арын татын ужасьёс Глазов ёрослы сӥзем книга но поттыны быгатӥзы. Татын 226 гуртъёслэн историзы, собере Глаз ёросмы историлэн пӧртэм вакытъёсаз адӟытэмын. Вераны луоз, дыр, Удмуртиын таӵе выллем книга нырысьсэ гожтӥзы библиотекаын ужасьёс. Кылем арын ми быдэс ар ӵоже гуртоосын пумиськылӥмы. Арлы быдэ библиотекалэн книгаосыз выльдӥсько. Туэ 5000 манетлы выль книгаос басьтыны быгатӥзы. Ушъямон со но, библиотекалэн вань аслаз сайтэз. Милям 10 ужасьмы, вичак ванезлэн вань компьютерез, ваньмыз ужало компьютерен. Ми гурт библиотекаосы басьтӥськом ни туннэ компьютер, и не бюджетысь только коньдон, тоже ачимес утчаськом, спонсоръёсты утчаськом, платной утчаськом, басьтӥськом компьютер. Нош сӥзьыл ёрос библиотека бадӟым конференция радъяны малпа. Ужрадын тодматозы библиотекалэн историеныз, данъямон ужъёсыныз, нош яратоно лыдӟисьёсты — видеокузьымъёс. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.